Hello and welcome to Say It in German. Together, we will learn new German words and phrases. Das ist richtig. That's correct. Das ist richtig. Ich koche gern. I like to cook. Ich koche gern. Ich singe gern. I like to sing. Ich singe gern. Kein Stress. No stress. Kein Stress. Ich kann das. I can do that. Ich kann das. Ich kümmere mich darum. I'll take care of it. Ich kümmere mich darum. Ich mach das. I'll do it. Ich mache das. Passt schon. It's fine. Passt schon. Es macht keinen Sinn. It makes no sense. Es macht keinen Sinn. Es ist nicht sinnvoll. It doesn't make sense. Es ist nicht sinnvoll. Kein Problem. No problem. Kein Problem. Alles klar. All clear. Alles klar. Kein Ding. No problem. Kein Ding. Alles gut. All good. Alles gut. Es macht Spaß. It's fun. Es macht Spaß. Wer sind Sie? Who are you? Wer sind Sie? Wer bist du? Who are you? Wer bist du? Ich liebe dich. I love you. Ich liebe dich. Halt den Mund. Shut up. Halt den Mund. Halt die Klappe. Shut up. Halt die Klappe. Sie sind dran. It's your turn. Sie sind daran. Du bist dran. It's your turn. Du bist daran. Viel Glück. Good luck. Viel Glück. Glückwunsch. Congratulations. Glückwunsch. Ich gratuliere Ihnen. I congratulate you. Ich gratuliere Ihnen. Ich gratuliere dir. I congratulate you. Ich gratuliere dir. Einen schönen Tag noch. Have a nice day. Einen schönen Tag noch. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Have a nice day. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag.
Sind Sie bereit? Are you ready? Sind Sie bereit? Bist du bereit? Are you ready? Bist du bereit? Ich muss gehen. I have to go. Ich muss gehen. Ich muss los. I have to go. Ich muss los. Ich muss jetzt los. I have to go now. Ich muss jetzt los. Ich hab's vergessen. I forgot. Ich habe es vergessen. Hast du es vergessen? Did you forget it? Hast du es vergessen? Wir haben's vergessen. We forgot it. Wir haben es vergessen. Das ist in Ordnung. That's all right. Das ist in Ordnung. Das ist okay. That's okay. Das ist okay. Das macht mir nichts aus. I don't mind that. Das macht mir nichts aus. Keine Sorge. Don't worry. Keine Sorge. Mach dir keine Sorgen. Don't worry. Mach dir keine Sorgen. Mach dir keinen Kopf. Don't worry. Mach dir keinen Kopf. Es ist mir egal. I don't care. Es ist mir egal. Das ist mir Wurst. I don't care. Das ist mir Wurst. Mir ist langweilig. I'm bored. Mir ist langweilig. Ich habe Langeweile. I'm bored. Ich habe Langeweile. Ich bin gelangweilt. I'm bored. Ich bin gelangweilt. Ich langweile mich. I'm bored. Ich langweile mich. Ist dir langweilig? Are you bored? Ist dir langweilig? Hat sie Langeweile? Is she bored? Hat sie Langeweile? Mir ist heiß. Mir ist warm. I feel hot. Mir ist heiß. Mir ist warm. Ist Ihnen warm? Do you feel hot? Ist Ihnen warm? Ist dir warm? Do you feel hot? Ist dir warm? Ist es heiß? Is it hot? Ist es heiß? Mir ist kalt. I'm cold. Mir ist kalt.
Is Ihnen kalt? Are you cold? Ist Ihnen kalt? Ist dir kalt? Are you cold? Ist dir kalt? Ist es kalt? Is it cold? Ist es kalt? Ich hab Durst. I'm thirsty. Ich habe Durst. Ich bin durstig. I'm thirsty. Ich bin durstig. Ich erstelle ein Konto. I'm creating an account. Ich erstelle ein Konto. Erstellen Sie bitte ein Konto. Please create an account. Erstellen Sie bitte ein Konto. Der Account wurde nun erstellt. The account has been created. Der Account wurde nun erstellt. Einen Account anlegen. To create an account. Einen Account anlegen. Ich lege ein Konto an. I'm creating an account. Ich lege ein Konto an. Legen Sie bitte einen Account an. Please create an account. Legen Sie bitte einen Account an. The account wurde nun angelegt. The account has been created. Der Account wurde nun angelegt. Ist gesperrt. Is locked out. Ist gesperrt. Das Konto ist gesperrt. The account is locked out. Das Konto ist gesperrt. Das Konto sperren lassen. To have the account be blocked. Das Konto sperren lassen. Ich lasse das Konto sperren. I'm having the account blocked. Ich lasse das Konto sperren. Kann man ein Konto sperren lassen? Can you have an account blocked? Kann man ein Konto sperren lassen? Die Kontosperrung. The blocking of account. Die Kontosperrung. Die Kontosperrung hat ein Problem verursacht. The account suspension has caused a problem. Die Kontosperrung hat ein Problem verursacht. Den Account entsperren. To unlock the account. Den Account entsperren. Ich kann den Account entsperren. I can unlock the account. Ich kann den Account entsperren. Entsperren Sie bitte meinen Account. Please unlock my account. Entsperren Sie bitte meinen Account. Die Entsperrung des Accounts. Unlocking of the account. Die Entsperrung des Accounts. Ich bitte um die Entsperrung meines Accounts.
Please unlock my account. Ich bitte die Entsperrung meines Accounts. Ist entsperrt. Ist unlocked. Ist entsperrt. Ist der Account entsperrt? Ist the account unlocked? Ist the account entsperrt? Der Account ist entsperrt. The account is unlocked. Der Account ist entsperrt. Das Konto freischalten. To enable or to activate the account. Das Konto freischalten. Ich schalte das Konto frei. I'm activating the account. Ich schalte das Konto frei. Bitte schalten Sie mein Konto frei. Please activate my account. Bitte schalten Sie mein Konto frei. Ist freigeschaltet. Is activated or enabled. Ist freigeschaltet. Ist das Konto freigeschaltet? Ist the account enabled? Ist das Konto freigeschaltet? Das Konto wurde nun freigeschaltet. The account has now been activated. Das Konto wurde nun freigeschaltet. Die Konten zusammenführen. To merge the accounts. Die Konten zusammenführen. Die Konten sollten zusammengeführt werden. The accounts should be merged. Die Konten sollten zusammengeführt werden. Wir können die Konten zusammenführen. We can merge the accounts. Wir können die Konten zusammenführen. Verknüpfen. To link. Verknüpfen. Sie können die zwei Konten verknüpfen. You can link the two accounts. Sie können die zwei Konten verknüpfen. Thank you for watching. Please subscribe for more German daily.